Di Gennaro Esposito, poeta napoletano, vi leggerò 'A famma. Sultanto 'a famma a me me fa paura, l'aggio sufferta spisso 'sta turtura, ne porto ancora dint' 'e ccarne 'o segno. A quarant'anne songo viecchio già. A dudece anne, senza n'onza 'e forza, 'a famma m'ha mannato a faticà. E ghiette a faticà dint' 'a vetriera, addò cu 'a tisa nasceno 'e bicchiere, addò 'e pulmune sciosciano salute, addò cu 'o friddo pare 'e pazzià. Io cunzumavo invece sti pulmune e m'accedevo pe putè campà. Pe chello ca facevo 'int' 'a vetriera, na fella 'e carne ce vuleva 'a sera. Pe chello ca ce deva 'o principale, 'a carne era nu suonno da sunnà. 'A famma p' 'e padrune è n'acqua 'e maggio, pe chesto nun 'a vonno sazià. S'avesse 'a famma fà nu monumento. Si ve girate attuorno nu mumento, vedite strade, chiese, architetture che fanno bella e ricca na città. Vuje ce pensate, tutte sti ricchezze l'ha costruite 'a famma, 'a povertà.